Jawohl, Freunde, wir sind zurück bei GTA. Und ich bin immer noch wie ein Doktor gekleidet. Ich war nämlich in der letzten Aufnahme in einem Krankenhaus. Da hab ich ein bisschen aufgeräumt. Und jetzt hab ich eine E-Mail oder eine SMS von Brucie, gell? Trainieren oder Rennen fahren? Nein. Oh Gott, es regnet. Aber pass mal auf. Ich könnt mich eigentlich mal umkleiden, gell? Neu einkleiden, und zwar bei Perseus. Moment. Da gehen wir zu Hus. Bei bestem Regenwetter, gell? Ich beeil mich. Nicht, dass ich krank werde. Vorsicht, Gegenverkehr. Und da sind wir schon bei Perseus. Hello, it's me. Ein Bayer aus Bayern. Ja, pass auf. Wo nehmen wir? Perseus Slate. Nehmen wir den, ha? Oder hab ich den schon? Oh, scheißegal. Nimm den, gell? Der Kollege hat ein Problem. Halt die Schnauze, Mann. Jetzt brauch ich noch die passenden Schuhe. Schwarze Slipper, nein. Braune Wingtips. Brauch ich irgendwas Weißes. Passt besser dazu. Die Wildlederschuhe, die nehm ich. Weg das. Alter, geh weg, sonst dreh ich durch. Er ist wieder Macho. Hallo Macker. Bin ich fort. Ich hab einen Termin. Und so hab ich einen Termin bei Bernie, gell? Was möchten ihr, ha? Das ist ein Service. Komm, mein Kumpel, gehst du heim? Aber bist du lebensmüde oder wie? Schaut nicht aus. Oh, Kumpel. Jetzt schaut die Sache ein bisschen anders aus. Ja, sag mal, bist du wahnsinnig, ha? Freunde, ich brauch ein Fahrzeug. Nimm den da. Ja, sag mal, meine Kniescheibe. Pass auf, Großvater, aussteigen. Du gehst sowieso ins Altersheim. Also schleich dich. Ja, sag mal, meine Framerate. Bei 20, oh Gott, ich merk's schon. Es ruckelt, gell, die ganze Sache. Bernie, ich komme. Im Tiefflug, oh Gott. Hey Baby, wie schaut denn aus? Magst einsteigen? Kann das sein oder täusch ich mich? Oder hängt mir die Polizei am Sack? Täuscht, oder? Ich mein, einer wie ich, der verbricht doch nix. Bernie, Baby. Der war irgendwo am Pier, gell? Pass mal auf. Mein Auto ist ein bisschen, ja, demoliert, oder? Nehm ich den da. Das sieht eh keiner, oder? Meine Polizisten sind alle beschäftigt mit Hotdogs essen. I hope you have health insurance. Nein, den hab ich nicht erwischt. Wie komm ich zu Bernie? Ich kann mir eigentlich den Weg markieren. Please make a U-turn where safe. I needed this car. Mann, diese Taxis, schon übel davon. Er sagt nach links, warum? Turn right. Turn right. Der Little Jacob. Möcht denn der? Snake, it's a long time since man a hear from yuh. Let's have a drink nuh, star. Was möcht der? Etwas trinken gehen? Nein. No, I can't go drinking just now. It's alright, man. Just link up when you're free. Ich mein, es regnet doch eh. Ich hab genug zum Saufen. Please proceed to Muss grad oppassen, dass ich nicht absauf. Ja, pass auf, der war da hinten. Scheiß Ampel. Turn left. Jetzt hoff ich doch, der is einmal da, oder? Die letzten zwo Mal war er nicht da. Wer schreit da? Ja, schon wieder Kasperl. Moment. Brauch en Hotdog. Oh, da gibt's wieder die Delikatesse. Chihuahua Hotdogs. Give me one of them. Good prices, good prices. Thanks. Ja, gute Preise, beschissene Preise, oder? Für diesen Saufraß. Hot dog, hot dog. Moment, Bernie, jetzt bin ich da. Yoo-hoo! Bernie, what's wrong? Nothing, sweetie. Oh my God, you're the lucky one. What? You could slice cheese on those puppies. I must be the only slob without cheekbones. I'm thinking of getting implants. But you sounded hysterical. Oh, sometimes I can't bear to be alone. I'm so glad you've come back into my life, even if you did try to kill me. I'm so excited! What are we doing here? We're going to have fun! Fun? Yes! It's a four-letter word, I know, but we can still try. Look, more people want me dead than alive. I'm working for the mafia. The police and the government agency are both on my case. I kill and steal to scrape together a living so that my cousin can fritter it away online and pay off debts. And all the while, people are trying to kill us. What is fun? Honey, you are stressed. Goodbye, Florian. No, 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 you don't, Niko. I need you. I need you to come on this boat trip with me. I need to talk to someone who truly knows me. When I knew you, you were training to be a shepherd. And you wanted to be a professional wrestler. Actually, maybe it does all make sense. You understand me. Both of me. Come on. Bryce accidentally left the keys on purpose somewhere I could steal them. You drive, I'll work on my tan. My midriff is really pale. All right. Let's have fun. Go out toward that beach, Niko. Bring Bernie zur Küste von Firefly Island. Ja gut. Eine Bootsfahrt ist lustig. Niko, my life is in turmoil. Bryce is pulling his hair out over this blackmail thing. His wife is getting on his back about yours truly. Ich befürchte, die wird wieder bleihaltig. I think she suspects. It's a nightmare. I don't know how else I can help you. Look how long it took me to find you. Firefly Island. I know, sweetie. Let's forget about him and have some Geh wieder durch, ja? Schon, oder? Eine Durchfahrt für Boote. Firefly Island. Ach, da vorne ist schön. Perfect, sweetie. Let's stop. Ahoy, sailor! Cute guys off the starboard bow! Scratch that! Not so cute! Rushny Russi! Let me see. They don't look like they're on a pleasure cruise. Do that to us. Ei, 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 die Bootsfahrt wird bleihaltig. Dimitris Männer, ja, die schon wieder. Ich seh die. Moment. Rais's wife is going to freak out about his boat. This is meant to be our fun day. Oh, ein Torpedo oder so. Why does everything that's meant to be fun have to be so miserable? I don't know. We just got to get these guys or they'll just come back. I told you that there was no time for this. People are after me, and I have to stay alert. You, Bernie, are in this too. You have to keep your eyes open. Ja, der Bernie, halt die Schnauze. They're wide open, sweetie. I'm focused. 100%. Let's get 'em. Also, mal geht der mal kaputt, oder wie seh ich das? Mann, wo fahrt der hin? Wart nochmal. Der is ja da drin, das is mir ein bissel zu blöd. War schon immer, er hebt ab. Der müsste doch eigentlich tot sein, oder? Oder zumindest in Flammen aufgehen. Nein, kein Handy. Das ist weg. I could almost feel it. Ja, so, mir holen die hier. Vorsicht, oh Gott, über das Ding. Alter, fahr weg mit deiner Schüssel. So, mit meinem Boot zu langsam oder sind zu schnell? Eins von beiden, gell? Wer spricht da? Die Polizei, ja, das auch noch. Polizei, knallt's ab. Das sind die Bösen. Oh. Ja, mir sagen, das war die Polizei. Was haben die? Das Ufer erreicht. Schau mal, wie schnell der ist. Oh ja. They're making a run for it. Bernie, ich steig mal ab. Ich hab's ein bissel eilig, gell? Pass auf. Brauch eine Knarre. Ja, schön. Du Lümmel. You want me to finish you off? So, mir war's grad runter, ha? Ich wollt, das war ein Dreck gewesen. Auf jeden Fall hab ich's erledigt, gell? Die Säcke, die. So, jetzt ist der Bernie, nicht, oder? Noble hero returns from battle. They're not a problem anymore. Niko, you are my knight in shining armor. Thank you. I'm sorry our fun day wasn't so very much fun. See you soon. See you. Ja gut, zumindest muss ich nicht zurückfahren. Ja, und jetzt war's das bei Bernie, oder wie? Was ist die letzte Mission? Jetzt haben wir grad noch, pass auf. Wer war das? Der Derek und der Jimmy Pegorino. Ich könnt aber wieder ein Attentat machen, gell? Ich, Attentäter, mach ein Attentat. Klar, oder? Freunde, wie schaut denn aus? Ein Attentäter braucht ein Fahrzeug. Lady, steigen Sie aus und gehen Sie zu Fuß. Aber gleich. Nicht, dass ich nachhelfen muss. Sorry. War net meine Absicht. Shit. Das heißt, wir fahren nochmal da um, gell? Ja, du Arsch. Komm, mein blinder Passagier, geh weg da. Oh. Vor die Augen der Polizei. Mein Gott, jetzt hab ich's schon wieder am Sack. Da kommen se wieder, die Herren in Blau. Ja, mit diese Saukisten. Die schlenkert. Holt die Brücke. Ja, da vorne ist die Auffahrt. Okay, ihr Polizisten, bin fort. Ich fahr Richtung Sonnenuntergang. Wie ein echter einsamer Cowboy. Und triffst so nebenbei wieder die Polizisten. Scheißdreck. Meine ewigen Freunde, die Polizisten. Ja, um Gottes Willen. Ja, was soll das, schön? Krieg ich dafür extra Punkte? Ich hab dafür geschafft. Geil. Ja gut. Hey Mann, ich lieg da auf der Straß, seht ihr das net? Mein Gott, da darf man noch nicht mal auf der Straß liegen. Da war schlecht aus, gell? It's an ugly city, my friend. Oma, nimm deine Tochter mit. Da, Rindviech, geh weg. Was tun Sie so schön? Moment, das ist fällig. Stay away from me. Blöde Kuh, bin ich angefahren.